sudah ada konsumsi obat di rumah? Untuk saat ini belum ada. Gitu. Sebentar nanti saya konsul ke apoteker saya dulu ya. Ibu maaf, ada pasien mau konsultasi dengan anak batuk pilek demam. Baik, di mana pasiennya? Di depan. Ya. Selamat siang Bu. Selamat siang, Ibu Bapak, bisa saya bantu? Ini Bu, anak kami sudah 2 hari mengeluh batuk-batuk, tidak bersumber disertai demam. Apa ada obat yang bisa direkomendasikan untuk anak kami? Oh iya baik. Mohon maaf Bu, sebelumnya boleh saya tahu dulu anak Ibu umur berapa ya Bu? Usianya 5 tahun. Usianya 5 tahun. Baik. Sebelumnya Pak sudah pernah minum obat? Belum kami beri obat karena kami rasa belum terlalu parah, jadi hanya kami solusikan dan kami kompres sampai ke darah. Ya, untuk batuknya itu berdampak atau kering ya Bu ya? Untuk batuknya sakit berdahak Bu. Oh iya. Apa anak Ibu dan Bapak mempunyai riwayat alergi obatnya? Untuk alergi obat alhamdulillah tidak ada. Untuk pileknya hanya tersumbat saja atau ada rasa gatal disertai bersin atau tidak Ibu Bapak? Untuk flu-nya sih dia cuma bersin-bersin aja. Bersin-bersin aja ya Pak. Baik, baik Bapak. Karena masih usianya 5 tahun ya tadi ya Pak ya, batuknya juga berdahak, maka saya lebih menyarankan obat demam batuk pileknya berbentuk sirup saja ya Pak, agar anak-anak mudah meminum obatnya. Baik, untuk obatnya apakah ada rekomendasi yang bisa saya beli di apotek ini? Untuk obat demamnya kami merekomendasikan paracetamol sirup, ada juga ibuprofen sirup. Untuk batuk berdahaknya ada 2 VC sirup, dan untuk flu-nya ada juga rhinoflumiol sirup serta ada sejenis sirup. Ibu Bapak? Obatnya terpisah-pisah ya Bu ya. Cuman kan anak kami yang susah minum obat, bisa nggak yang direkomendasikan yang ada satu sirup isinya ada demam, ada batuk, ada pileknya? Oh, ada Bapak? Iya. Bentar ya, saya ambilkan dulu. Baik Ibu Bapak, saya menyarankan 2 obat sirup ini ya Bu. Pak, ada obat Bodrexin flu dan batuk yang PP sama obat Fluvagrip. Kedua sirup ini sama-sama diperuntukkan untuk demam, batuk sama flu. Untuk 2 obat ini apa sama yang sebelumnya yang tadi paracetamol itu bisa juga untuk demamnya juga? Untuk kandungan yang sebelumnya tadi saya sebutkan ya, ini sama-sama bisa ya Pak Bu. Untuk harganya berapa ya nanti masing-masing obatnya? Untuk harganya sih ini lebih terjangkau ya. Untuk Bodrexin kita di harga 18.000 Ibu. Untuk Fluvagripnya kita di harga 30.000. Oh begitu. Berarti baik kita ambil yang Bodrexin saja ya. Baik. Untuk Untuk cara minumnya bagaimana? cara minumnya, ya. Untuk cara minumnya, karena tadi adiknya umurnya 5 tahun ya Bu ya. Nanti kita maka nanti diminumnya seharinya 3 kali ya Bu, sebanyak 1 sendok takar atau 5 ml. Di dalamnya udah ada sendoknya. Dan obat ini karena ada kandungan CTL-nya Bu, ada efek samping mengantusnya Ibu Bapak ya. Untuk cara penyimpanannya bagaimana? Apa ditaruh di suhu kamar atau ditaruh di lemari kulkas? Lemari es? Untuk penyimpanannya sih disimpan di tempat yang sejuk saja, yang kering, yang suhunya tidak lebih dari 30 derajat ya. Disimpan dalam lemari obat juga Pak. Selain terapi obat, apa bisa dilakukan terapi apa lagi gitu yang bisa cepat sembuh anak saya? Oh, terapinya sih mudah aja ya Pak. Bisa dengan banyakin minum air putih yang banyak di rumah gitu ya. Bisa teh, bisa sari buah, serta banyak istirahat aja. Dengan terapi itu bisa menunjang agar anak tetap kembali sembuh. Baik, terima kasih banyak penjelasannya. Ya, baik Ibu Bapak, ini jadinya tadi mau ngambilnya Bodrexin. Oh, Bodrexin. Baik, terima kasih banyak Bu penjelasannya ya. Sama-sama Ibu Bapak. Baik, nanti dihargai sama asisten saya ya, di kondisi sebentar ya. Iya. Maaf, sama Bapak yang tadi di depan, boleh yang ini, kamu aja ini. Nanti dijelasin aja cara pakainya. Yang Bodrexin atau yang Fluvagrip Ibu? Bodrexin
SIM. Bapak, jadi maunya border sini ya Bu? Iya. Oke, sebentar nanti saya hargain dulu ya. Untuk harganya jadi 18.000. Jalannya mau cash atau kredit itu Bapak? Kris tadi. Oh, boleh. Ini bisa di-scan di sini ya. Sudah ya? Oke. Ini untuk penggunaannya sehari 3 kali 5 kali ya. Nanti bisa disimpan di ruangan yang sejuk aja. Nanti kalau misalkan memang sudah tidak batuk atau tidak demam bisa bawa Pak. Tadi.